Biz buraya geldiğimizde kendimize eğer bir çöp bırakırsak bizden sonraki gelenler de o çöpü görecek veya bizden öncekiler çöp bıraktığımızda biz rahatsız olacağız. Rahatsız olduğumuzda belki burada ailemizle rahat bir şekilde oturamayacağız ve rahat bir piknik yapamayacağız. Çöp dolu bir alana gelmek istemez kimse. Biz çöp bırakırsak bizden sonrakiler de gelemeyecek. Öncekiler çöp bıraktığında biz gelince biz rahatsız oluruz. Onunla dikkat etmek gerekiyor. Gittiğimiz yerleri öncelikle bir çevremize baktığımız zaman tamam, çevrenin temiz olmasını istiyorsak biz de daha temiz bir çevre bırakmamız gerekiyor. Sadece 2-3 günlük değil ve kısa bir süre değil. Belki bugün piknik yapacağız, yarın bu şehirde de olmayacağız. Ben şehir dışında, ben Diyarbakırlıyım, buraya geldim. Yarın bugün başka bir yere gideceğiz. Yani aman ben zaten bir daha gelmeyeceğim, bu çöp burada kalsın mantığından uzaklaşmak gerekiyor.